lok nak sekolah ni tapi kalau sẽ chăn thà kan pe tu kan biak mi ka pathian mi thiang thang thus ko se tu hi kan chan khi ka van zau la pum chan kha nazi pathum le cheu tiang se la na cheu thong ka van ngei ko e ni jang na khan kan mi no president pa ne khan sau ngai na chim kho ko ka ti la sau ngai ka van chim cho ta na ngai chi la lo se e atu ban tok en cái mà giống bắt nạt để lom nạp chim cái đồ mì chú cái mà giống hay cảm hứng thế à cái khởi phát bút thế à revival program tổ khó nạp chân trả cái bề tu cái việc mình thiên chúng ta luôn lom nạp tam pi cái ngày thì khắp mà sao biết thế à vẫn chim cái đồ ấy cho long selo ấy cái mình nào cái president pa cái mình nào cái pastor pa chú giống à hen nó chúng ta luôn lom nạp tam pi cái ngày thì khá hay cảm hứng cái việc en mi pim hay thế hay vẫn chim cái đồ arong cho anh ni hen thì hen anh nào cái sự bận tổ hen làm akon việc ấy tekhen CBCS control rang nak te zonga tekhen recommend akato te akhen khrifa bu te zong ne khen som mi ka sinak khisa achonga kailom tok chu kan khrifa bu zonga hi ban to revival program hi kan mi no lila sena thongcha chim kho deng en chan aka ser pek cha hen na chonga kalom tok I'm forever grateful to you. I'm glad to have you as my pastor, and at the same time I'm so glad to have as a brother. And pateka na chung alom nak chung kudu chung kan mina upa pozong kha kan mina pastor pa nolan ngai e ke ma recommend khato te ka nol atha te ama pastor pa na chim mi te nan ngai te khan nan chung zo kalom to pe boi pa tu ni lam influence haselo kan mina ama du nak lam le influence chin kon haset ite zong kha bun chim kudu e dunia thongcha ishom tin house ti kudu mi zo atlang tar kai thim mi chu nu lei phil my lay ban ti he se forgetting the past and reaching forward ti he atlang tar kai thim mi sala bible sang e ka chim ding mi chu Philippi dal thum na changlei thum in changlei likar khasala e hi ka te a zerong da hi ka te chim ka du ti a chu nizana khan khrifa nun khan chon e khrifa nun zeda si ti kan chon te khrifa nu lei phil my lay ban ti he khrifa nun abi pinga ngai mi sa Paul nun zia sitia Paul ni Philippi khwa e mi khrifa bu na nun achon pyak tin hanga je ban tun nun chan je za nan ngai lai te chim tin ha khen nung lei phil mai lei banu ti kha achim mi sta khrifa nun chu mai lei aban mi nun si ti hen tu ni e thong tha I rom tin ha si ti ka du mi se hi okay fiang ko khi gale ka mu kholo cha khan tlampal te ka van loi ka te ka van rala mirang cha ka van ram salai brethren I do not regard myself as having laid hold of it yet, but one thing I do, forgetting what lies behind and reaching forward to what lies ahead, I press on toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. Lai cha ka van ral than lai ku le ka nau na chu thil chu ka phan chang tia ka rot thrim lau siman se lo thil pakhat ka to mi chu nu lei thil phil I nu lei thil kha phil I mai lei thil ban izom kha se chu cha kol tung le a chun laksong hu o a khan katli I chu laksong chu pathian ni khri thong in chung lei nun nak I akan ko hi asi atem thla kan cham sana lai van level ser tu kan biak mi ka pathian min thiang thang thus ko se tu chen ne a nang ma thang thot ko nak chan thana kan pe cha kan long boi pa tu zong na be thiang kan ru ati lai nang mani boi pa ka chim ding mi murlaka nang mani ka murlaka ram hang lo nang ma tu ni fiang te chim kho na ra ka pe lo chulong slo in hi ka ngai tu chan ha tha jang thar si khon hang na thiang tharo in lam control ko so tin akan kham tu kon boi pa su krimin tha cha pa thian amen hi ka te a hen apakhat nak te ak von chim ka du mi chu jamlo ka von phil sa ka mai lak ta thamo apakhat nak te von chim ka du mi chu de si te a context te he von chim ka du mi chu se a context e ka von chim tlampal de von chim chu Paul ni atiang mi chu ok si te a hen Paul ni hen Philippi he thong in chung atiang mi se siman salo Philippi chu ok chu zai te na thai ti a chun lom nak e khat mi chu ok ti en thai se it is the happiest book in the Bible.
Paul had every reason to be sad and discontent as he is in prison, but he said he have learned to be content in every circumstance. Paul thong chunga tiga har sat nak tampi lak chung tampi chung leu chana Philippi hi atil mi sina en Philippi ai atil mi a chun lom nak nun angai zai tik chan pawa lom nak nun ngei zia ka thiam cha nun zia ka thiam chang tika Philippi dalli nak zonga cho chim me sa Paul ne hen Philippi he dal zakhat la pali o me chuka chunga chun joy ati selawa rejoicing ti me he hlairup aman e chui lop nak ti me chimdu mi cho minung kan lok atlin chane lop nak hiselo khen lok atlin lo zong a Chris is seen in kan nga mi lom nak to khe chimdu mi se zai tik chan po ai lom kho mi khoi kam hun po ai lom kho mi lom nak he Paul ni angai cha khan Philippine ha kha Philippi khrifa bun ha kha hi bantuk lom nak ngei veu hi bantuk lom nak ilom u ti kha a formina so se jurang chu Philippi anrel te kha Bible cha ok chunga hen Philippi he lom nak khat mi ai lom chem mi cha ok ti jong kha an chim me jo se hi ka te Paul ni apakhat nak te zeda chim te chun Paul ne apakhat nak te zeda chim te chun Brethren, I do not regard myself as having laid hold of it yet, but one thing I do. Thiel pakhat ku le kanau na chu thiel chu kaphan chang tia karot shrim lo siman se lo thiel pakhat katua mi ate Paul ni chun tin mi ngei bu ten anong ai tin mi chu pakhat long se chu katua ate atu zong a hen nan ni kan kini khrifa bu chu zong hen hal kan dum hen a chu what is your one thing? What is the one thing you are actively pursuing? Nakol mi, naitin mi kazeda se. Nefatin na nun naka, zay bantong nun chan siya zakina naitin mi sa. Nakol mi, na chan na pek di mi kazeda se. What is the one thing that matter the most in your life? Nanun naka, abyapi bik mi he zayda se. Paul ni chun, thiel pakhat katua e. Kanun nak e, nefatin kanun abyapi mi pakhat he, chu thiel chu, tanga ko nak din sa kai zom e, ate. Chu zayda atua kun ne. Paul ni atua mi zayda sine. Makhaf pakhat nak te kamun zawdin hala. One thing I do, thiel pakhat katua ati, tika avon pe chan mi chu. Wait, kavan next. Okay. Tika vun connect pa kau mo nang PowerPoint ka. Si selo hi ka apakhat nak te Paul ni atua mi chu nu le thiel phil kha achem. Thiel pakhat katua ate apakhat nak e atua mi chu nu le thiel phil hi asi e te. Ku le kanau na chu thiel chu ka phan chang te ka ro shrim lo. Siman selo phil thiel pakhat katua mi ate apakhat nak te a atua mi chu de se nu le thiel phil kha se. Chu nu le thiel phil hi ta asia chun nu le thiel phil hi. Paul ni nu le thiel phil ti ta kan zaida asi. Zebantuk phil ki da chim du mi si ti te he kam zau ti ton hala. What does Paul means by forgetting what lies behind? Can we truly forget the past? Nu le thiel hi kan phil ta tak khonga ha ma. Nu le thiel phil hi atha mi thiel se ma. Hi ka chim ka du mi zero da Paul ni nu le thiel phil ati ti kha hen. Phil diu completely te nu le ichin ken til hau nu le kong rot til hau ti kha kan chim du mi se lao. Because we cannot truly forget the past. We cannot truly forget our past. And it is not good either. It is not good to forget the past, our past either. Zerong kan nu le thiel nu le achang mi thiel pa kan phil dia chun lom zia jong kan thiam lai lo. Mai le zai tin kar kan han lai ti jong kan thiam lai lo. Kan ni chu refugee dir mun in US arak phan mi kan se lai mi he. Light lang a zai bantuk nun chan zia zadak zai bantu nun in kan rak nun zai tlo na kan si a fak ti kha kan phila chun US
อีกันพันมีกันให้ล้มเทียมกันปะเทียนเสียล้มเสียกันเทียมไหลแล้วกันให้ล้มเทียมไหลแล้วมาเลเซียเจตลูกอินดาหาสังไอกันรักนูนมากันพิลอาจุน we will not be grateful to God ปะเทียนเสียล้มเสียกันเทียมไหลแล้วอีคริฟานันนานการลันนักสองเห็นปะเทียนนัทไทยลานาเจตลูกอินดามีส่วนรักสิกานับพิลอาจุนขับหนังนะเจ้ามีข้าลมเสียนเทียมไหลแล้วปะเทียนเสียนะจุดจ้าจำโพลนี่นูเลยเที่ยวพิลอติเดียเห็นนูเลยเที่ยวปุ๊บพิลลุกันตีดูนักสลับอารมณ์จูกันพิลเขาฟันไหลแล้วจนกันพิลดีอาจนอารมณ์เสียกันเทียมไหลแล้วบ่อยปานี่อตูเตียงใจลูกอินลำอังกันโชยที่เหอารมณ์เสียกันเทียมไหลแล้วอารมณ์จูumri mi chu panin umri mi chu zerong da nulei thil phe kan cha thalo tia chun we learn from experience nulei thil kan ton min hani nun tam pi kan chon pia it teaches us how to appreciate how God has got us so far it teaches us how to do better in the now and the future atua kan nulei thil kan ton mini khan atua hen zaitin daกายเริ่มลายใจตันบอยผสมปนักจะกันนุนโคลายที่กันส่วนเปียกันนิพัลนักเตนิขันจุนไม่เลยลองอาใจตันการกันหันลายที่ขากันนูเลยเที่ยวกันตนมินีอากันส่วนเปียอาเซียจุนใจบรรทุกเที่ยวเปลือกขีดาโพลเนี่ยชิมดูเมสเซอาเซียใจบรรทุกนูเลย what kind of forgetting right เที่ยวพี่อาแค่พุ่นเนี่ยน้องนูเลยเที่ยวจังแค่พุ่นน้องจัวจนโพลนี้นั่นนูเลยเที่ยวปั๊บเพี้ยเราเพี้ยเราอากันตีนูนักเสียเราจ้าใจบรรทุกเที่ยวขีดาใจบรรทุกเพี้ยขีดาโพลนี้เชื่อเมสเอใจบรรทุกเที่ยวขีดาเพี้ยเราอากันตีมาขักันจะอุติตัวนั่นแหละ what kind of forgetting it is not about failing to remember it's นั่นนูเลยจาน it's in กันตีเราที่เขียกันชิมดูเมสเราอาชิมดูเมจู it means to stop thinking about itนั่นนูเลยจานไม่เลยนักการลันนักดิ่งจะอันโดตุข้ารวดติละอารมณ์จูไม่เลยนักการลันนักดิ่งจะอันโดนตุสิจ้าข้าจูในรัวนักชงอิจฉาติละโลข้าจูกัลตักโลรวดติละโลไม่เลยนักการลันนักดิ่งตุข้ารวดเดียวที่คิดพอลนี่จะชิมดูไม่เสีย Paul here is not saying forget the past completely. No like till papa pil diwa kan tilo. He is saying not to dwell in the past. No like chan til achan mia khan. Nalung ter tila narona ter tila. Do not let your past distract you from reaching the goal. Mai le ina tin mi na phan kho nak ding cha andon tu kha chu ro tila. Kha ka tila. Mai le nakal na nai tin mi tu kha izom lo natlin kho nang na phan kho nang din cha izom ti to ki pholi to chim mi se the forgetting of the past here has everything to do with the reaching forward of the goal nu lei thil phila ati tia khen mai lei thil kan ban mi khe ai pe tlei mi se pakhat nu lei thil phil ti long kan la so chon forgetting thil phil ti nu lei thil phil ti mi kha a message kan ngan so la Asia chun, what kind of forgetting? It means to not dwell in the past. Nanu le kong mai le nakar lang nak ding cha andon tu kha ro tila kha tila khala akan na thilung ro na che tila na tha jang che tila mai le tu kha chia ti tu ke phole chem du me se Asia chun pani na ka chun mazau ti sti du me chu what kind of past? Nu le thil pu asilau ka ti te ga Asia chun zai bantuk nu le khida phil akan film mi chu si tikhe kamon chim tola apakhan na kan mu mi chu past achievement or past good deeds nu lai lotlin nak le that nak kha phil ti he kan film mi chu sa and apani na chun past sins and failures nu lai sol nak le sung jat lak nak makhat phil akan te churo ti te ka te ga nu lai na that nak pa phil akan ti du na jong khasalo phil zia la nu lei thil zeda asi ti mi te kha kan pom thiam kha ho he ga philippi dal thum chang li chang ren na kan zo chun zeda phol hi ko chim tia chun
angai ngai ti achun chu ban til thil na chu abo chan kho mi ka si ve ko ate leng lei phum lam ka bo chan kho ati mi anuma chun chu ban tuk ti kho nak chu tam deu chin in ka ngai zarkhat ka si a chu partan ka si chua ke nak le in Israel mi ka si Benjamin mi phun ka si Hebrew mi thiang ka si chun da mi nolbia zul nak le a Farasi ka si nolbia chung thil zul in din tia chun sui ok umlau ka si ate Paul ni higa past achieve past good deeds forget o akan ti mekhe nu lei thil pa na ton mi that nak vel te phil akan ti no nak selo siman selo nu lei na that nak kha irin la ma kan ti mi se pathian he na pe tle nak a nu lei thil na that na nang ma pum pai na to aser nak irin la lo boi pa ka her ti i thei zung zal ti tu kha kan film mi jo se higa Paul ni chun nolbia hi kai rit a chu kai rit kho tok ve ate arong chu keima chu kangak chaka te in zarkhat ka si achur pantan ka si ate Israel nolbia in chun nol leng le phung lama chun leng le bo chan na konga ma ni to ser na e bo chan na chun ke hi tam dio ka ngai ate nolbia zur na chun tam dio ka ngai ate Hebrew mi thiang ka si ate re chun juda mi nolbia zul nak lai a Farasi ka se Farasi pol chu leng lai in thiang lim kha an izom me se chung lai thiang lim ka se lawen so to ser na amani nolbia azul na kha kai rit lawe irin la ulo ti kha kan chimdu mi jo se arong cha chimri mi chu nobel chu thil zul in din tia chun sui ok umlau ka si ate Paul ne kan ni khri fa mi zong he katha di chang ati khoming kan selo katlin di chang ati khoming kan selo kha Paul ni chun nanu le na that nak vel te kha irin la katling ri lo hi ti the lo mai le ban ti khe Paul ni akan som pyang mi jo se higa Paul ni verse 7 avon pezol mi jeri se siman se lo thil vel te ka cha I mia nak a rel kho mi chu ate nu le cha ne ka thiang lim na ka nol bia ka zul nak vel te he kan cha miak nak en ka chim kho ko ate ka rel kho ko ate kri rong a song a ka rel di na ate kri rong a song a ka rel di na chu long chu an se lo adang vel te zong kha sung chi chek a ka rel na chu thil na nak en asung deu tuk mi ko boi pa kri jisu mal nak rong a chun sung chi chek in ka rot na tem anol bian azul na nu le chan athat na en Paul ni miak a arel deu mi cho kri ngal kha ase nang male ke mate kan nu le chan pathian do nak kan thei I kan nu le chan cheu kha kan chia mina bia kan ni pom khu na kan ni pek khom yak ai lom so mi kan se mo asilawa kan to mi thil po kri ngal hi kai tin mi jo se kri ngal hi is it the one thing that you pursue Chiao tam pi chu khri fa bua biak in kan khat in kan pum ve ko biak in kan pan peng ve ko charo cha kan pek ve ko tha jong kan chem peng ve ko na te en khri ngal sat chung lo en repetition men tua peng tua leng mang mesi rong atu ami kan kha kan si lo kha Paul ni akan som pyak me jo se na nu le chan na that na kha irin la lo khri na heria khri na ngal di re lo na tlin ri lo hi ti hi thei lo mai le a ban na nu le thil irin la nu le na that na irin la ti kha chem me se chu achun apan hi nak te a pure what kind of possible tuk nu le ti aken nu le sol na e nu le sun tlak na khai to Paul hi anun na kan zo achun zai da si ti achun pathian jisu khri he ane ton han achun ani jo Farasi se
frasi tia kan Jewish e anzum na atan tuk mesitika krifa bu adir kolo na nga fak pi arak izom mese krifa mina arak tu ini arak chua tu ase asol na ke nulai chan e ai ru achun krifa mina san harsan na ka pek min ha arak ta mina ka ru achun kri rian ki tuangam lo e kho se siman se lo phol ni chun khakhachu kan hu lei chan ase ate chun phol anun na amri mi zeda se pathian re atwan nu zonga harsan nak tampi atong hi philippi zong chu thong in chung atil ti chukan thai mi se harsan na aton mi ki ba hen zai pola ton ti achun thong tha achim e khozak ba kal te ka mission avat long na te ka zira tong lung in che tong lung na an che e athi chang ti an roi an lon chu thong in chuan chia chu long sila adong nak le ministry adong nak le pathian ra ton na adong nak le achun ama a hoi kom lilan an kalta biatak a phol adir mun an dir velowa an khru an elo lowa an kalta Timothy sina ngai chianga in Timothy kasirana lo ko hele nang kaltak ti tin cha jong araktial siman selo anun na adok na lerong acha tial tega mai le pan hi ka chon mi si e atiri e hi ka hun te a apan ni nak te a von ro si te du me de da si tia chon then phol le ti mi chu kanu lei ka lot len na ka that na ka phil e cholong saloin kan hu lei ka sual na kapal nak vel te ka circumcision ka ton mi har nak vel te he mai le ka kal nak dalam ding akadon tu diang ka ser lowe ka chanter lowe ate e panni na atu ami cho de se reaching forward mai le ban nu le thil phil mai le ban cho pakhat atu ami khase apakhat in atu ateng jungjal mi khase nu le pana nu le ya umpeng anga lo nu le nakal ta chon mai le pan khase to cha one thing ase ti jong khaban chimbu do hi ka mun te a verse 13 ati mi de se go le kanau na chu thil chu ka phan sang tia krot shim lo siman se lo thil pakhat ka to mi chu nu le thil kha phil in mai le thil ban izom kha ase chu cha kol tung le a chun lak song mu a khan kati I chu lak song chu pathian ni Khri Jesu thong in chung le nun nak in akan ko hi asi ate emerang cha kha chu kavun rel ti la lo asi a chun phol ni ai tin mi mai le aban no chan mi ke zeida se ni dang zong a Khri fa kan mi nang na ka chon piang na je se what is the goal of the Christian life Khri fa nun ni ai tin mi hi zeida se makan chon mi chose so Paul ne ti mi cho mai le kaban e ti te khen zai khida amai le aban mi chose zai khida clip ai zom me se makha kam zau ti to na la so what is the goal Paul ne he dal thema Philippi chakwa dal thum changkhra changle thum thema chim mi je se Paul ne verse 10 to 12 achim mi chu kadu mi chu ama khri ngal le atho than nak thon nak mu ve le atem inna a in mi in ve le ama thi bantuk thi ve long hi asi chang chu ka ro chan mi chu thi nak nen nun nak a thoter ka silai atem so what is the goal Khrifa nun ne phol ne item me mai le aban chim mi chu de si tia chun Khri ngal khase chu long salo in Khri atho than nak thon nak mu ve khase chu atem in nak in ve khase chu ama athi bantuk in thi ve khase the goal that Paul is reaching for is to know him, to know Christ, and to know the power of his resurrection and the fellowship of his suffering and being conformed to his death,
in order that I may attain the resurrection from the dead ate so Paul ni ati me Paul ni ai tin peng mine faten thial pakha to lang mang me chu thri ngal chin kha se chun atho than na thon nak mu ve kha se a in mi in ve jong kha se hi kam hon te harsat na kan ton mi te hen pakhat te bon chem ka dum Paul ni je ronga da a in mi in ve ati te ga vailam ta na a in Jisu Christ a in mi ke in ve ka du ti khe chim du mi salo arong cha ama in shrim a in ding mi salo na te in ama cha in tur khi a chim du mi se ama cha harsat nak tur athong cha chim na rong harsat nak tur khe Paul ni chun lunglom te a chau thlan chun ama thi nak thong ama athi ban tokin thi ve long hi asi ti te ka ama ban tokin valam ta na ka thi ve lai ti khe chim du mi salo sol na athi na din na a nu khe chim du mi se sol na a chun athi mi ban tok om chang e na te din na a chu ka nung chang ate chune chim du mi chu sol nak to lo sol nak kal ta din nak that nak zon no tua izom kha chim du mi chu ase macam Paul ni ai ro chan ri mi adong na chim mi chu the resurrection from the dead mi thi tho than na nang la ke jong ta chu chu kan ro chan ma kan thi di te lai kan nu le kan pi le pu jong athi mian chang na te zoom tu pau kan tho than la pathian ni sumpar na khat ni bari pum akan pek la chu chu nang na nge mo Jisu Christ mai lem hai ton hi te na nge mi smo Paul ni chung kha ai nge ro akhan valai thil via te ka kal taken mai le apan Christ mal kha ai zon Christ cha dem in akhan Christ cha har na aton ko na ten Christ cha chun ai lom ma hi te nang la ke kan no na se mo ti jong ke kan hal du ve na e hi ka te a Paul ni hen Christ fa no ata chun te ka ze in ata chun te a race runner ata chun click as me kate Paul 1 Corinthians atyang mi chu do you not know that in a race all runners run but only one receive the prize so run that you may obtain it every athlete exercise self-control in all things they do it to receive a perishable wrath but we an imperishable so I do not run aimlessly I do not box as one beating the air. Click zom na a andi lak in click chu ani zom na in lak song amhu mi chu pakhat long lo asi kha nan hal chu cha lak song mu ding te in tliu zom na a itel adu ve mi ni chun tim to na a khan fel te an ton chu ti anum chu a oi khomi pangpar lungkhim huok cha khan asina in kan ni tu chu zaitik man in a oi lo mi pangpar lukhim huok cha khan asi ke chu katlik tika tin mi kol fyang te in ka ngai ka thong tika apeng apang athong mi bantu ka selo zom nak hu a rak izom u tia midang kha som lemang tung in asom tu keima kha hlot mi siswal lai ing ti phang in kapum chu ka shem in fact in ka uk ate click ai zom mi papaw ni khen zeda antua a how te click ani zom na zeda antua how te chon nu lei an pal nak te kha an phial ha nu lei zo anga lo I bolong kan chui tik zong a natlu nak a natlu tha chun na thim cha bom nak pakhat man choter lo hika a Paul ni atimi khrifa no ata chun me cho click aizom mi pol kha ata chun nu le na pong kam click aizom mi anu le apong kam azong a chun anur diaw chu icon khrifa kan nun nak zo hen kan nu le focus in akal mi mai le aban me kan sia chun ze tik mana kan tin mi kan phan kholai lo click ai zom mi ni chun
oi kho mi laksong bolung chia spor ai zom mi chu ai oi kho mi kha oi kho mi laksong kha hu ani tim hu o akhan tha ten fel ten tim to na an nge e te siman selo nang male ke ma chu oi kho lo mi hu o a laksong hu o a atli mi kan si e te ya ta chun mi chu oi kho mi laksom hu o atli mi manni felte le tha te in tim to na an nge a chun kan ma oi kho lo mi laksom hu o a atli min ha ni chun ro ring ngai le fel ngai te in kan kal a hawe training kan i pe hawe te hi ka te phol ni ati mi adong nak te ati mi chun ke ma man thong tho chim tu i zom anti tu na hi kan som leng mang na nai ke mi kai zom vel a chun ka sung lai e te lak song kam hu ding me ka sung lai e te ka ok atitiga mirang cha chun discipline ate discipline ti mini chimi cho malama e ok khasi e malama e ok tina a chun atha dio mi po to kho izom achia dio mi po ngol izom khisiko hikat mutea phol ni adong na chim me cho kapum chu ka sem in fact tein ka ok ate khifa kanun naga abi pi mi cho kan pum chung i aum mi ok hi ase chu kan pum chunga chu zai ban tuk pola thial ne te kan mit ate kan mur ate kan tet sa sinani adu mi ate kha phol ni kapum chu ka sem i ka ok atitika minung kan nun na khri fa kan se nunga hen tis sa sina in zau kan du mi hu kan du mi om chu kan tis sa sina ni zau kan du mi hu kan du mi bible atha lo ati ko athur no mati ko mi azau peng mi atwa peng mi kan se a chun mai le bat khri ngal na a chun kan kar hlan khobal lai lo chu cha chun bible ni athur nom mi thial ati mi kha chu na mit in hu adu zonga zau adu zo ngol kan ngol ding ase arong chu tharau lai than nak cha akan don tu ase khrido na akan halter kholo tu zong ase khrido nak fyang chichin kan ngal kho nak ding cha akan don tu zong se lom na akan don tu zong se dei na akan don tu zong se chu cha chon ti kha phol ni akan fil du mi jose chu kan pum chunga zede umre kan ka menung kan ti sa se na en te sa se na chim kan du mi leng mang mi kong che te po mi chong moi te po li chim te po zong khe kan te sa se na adu mi se siman se lo phol ni chun kam hur kai ok kamit kai ok kati sa se na kai ok ate so sa khri fa nu kan nun nak a kan ti sa se nak le thiang thrau pathian akan pek mi du nak ai do leng mang ti a khen nang male ke ma chu fem ten thrau ni akan chim mi kan ti sa se na isum e shem in thrau du piak na azul ding tu kha kan se hikate hebrew zong ati mi chu de se hebrew chang van za usala hebrew kha vun ka to pek la hebrew chung zong ati mi chu let us also lay aside every weight and sin which clings so closely, and let us run with endurance the race that is set before us, looking to Jesus, the founder and perfecter of our faith. Chu cha chun lam akan don tu thil popo le kan tlai chan peng mi swal nak vel te kha hlon ha uselo kan ma i chia mi tlik zom na akhan i zom use jisu kha fact den is out chu se ama chunga chun kan zum nak chu ahram thok in adong tiang ate he kan tlang tar kan ne khrifa kan tlang tar hinam nu galama kha se khri kha fact den is out che khrifa nun chu khri zau chin akal mi nun ase chu cha chun khri zau chin in kan nun chu ma lewa hen kan e phoi ding mi chu kan tit sa sina nun lune angai pi mi ma te sa sina du na kha kan e phoi khri nun zia kan e shukhe phol ni cha kan du piak ni se
คริฟ้านั่นนักนางมันเนี่ยจะดูเพียงอาจจะมีนิสิสวาจนคริงัลนาชัมบอลายจะติดมันนับพันบาลายแล้วนายติมมินักแข่งเขาบาลายแล้วจน the goal of the Christian life is to become like Christ ปัจจัยนี้มีนูอาการขับโนชันเฮอามาฟ้าป่าเล่าดิ่งอินเสอาเซียซาเกนดิ่งเฮเสข้าครีนี่อาการติมเปียงปัจจัยนี้อาการติมเปียงมิสิจ้าข้ากันจวนโนดิ่งเสสิมันสโลข้ากันกัลนักกันนิจวมนักขันกันมาติสาดูนอัตัวเลี้ยงมังมันกันเสียจนครีนุนเซียซากันสุขบาลายแล้วจุจ้าจำพอลนี่เห็นฮิอาการฟิลมิเสนูเลยพิลไม่เลยบันที่อาการฟิลมิจุเสยาดองนักแต่ยาสิเด็กคนชิมดูดองนักดองนักจน let us stop dwelling on our past good days saints failures and circumstance กันนูเลยจานะกันลงเชื่อเพียงที่เราเสกันนูเลยส่วนนักขากันนั่นนูเลยนั่นส่วนนักกันปัลนักอีโดนเตอร์ที่เราอีโดนเตอร์ที่เราเสมาจนอัตุเลี้ยวฮาร์สันนักกันตนมีจงเคคริงฮัลดิ่งเอ็นกันกัลฮันนักอากันอีโดนเตอร์ตินฮัลเอาเสอโพสโปรจงโจฮาร์สันนักตั้มเปียตงโกฮาร์สันนักจ่อมาเลี้ยวนาเตสินาเตเอ็นไอตินมีอันนู้เลยอามาร์ circumstance รวดเลี้ยวเอ็นไม่เลยอบันจุดจ้ากันดิจง let us press forward to that goal of knowing Christคริฮัลชินชินเฮอิจอมุเซ let us run the race with humility and endurance จอมบูเตนและตั้งดอร์บูเตนคริฟ้าคริฮัลเฮไอจอมมิสิวสิโลครินุนเซียเกนเฮไอจอมมิสิวเซพอลนี่อชิมมิจูพอลนี่คริฟ้านุน่าจะกันเตยดิเขาบอกกันเตยดิพอลน่าเอ็นเรียกอามาเรียกจนเดียวมิจอนนมloไอจอมเดียวมิจอนนมloเที่ยงเล่มหนักแต่จอนกันเตยดิใช่ไหมเสโลพอลนี่อชิมมิจูอาอุปาตุกจังคนอชิมมิจูกูเลยกันเอาหน้าจูทิลจูกับพันจังเตียกระโดดชิมเราแต่ with humility Paul had humility นังละเกยจงใจลุกอินท้าจำเขามินิสิมฮานะนัทจำนักอิรินละปัจเจียนกัดลิงรีเล่ากังหัลดีรีเล่ากัดไทยดีรีเล่าอโดนักกัฟยังดีรีเล่ากังหัลโคตรลุกเงินกังหัลดีรีเล่าตีเฟียงล้อหัลชินชินฉันนักกตัวมีอาซาจังมีดังกระบอกมีอาซาจังติละครีจูหัลชินชินหัลดีโคโลมีปัจเจียนเสจูจ้าจนครีหัลชินชินไทยชินชินอดูนักตัวชินชินอาเห็นไอจอมมีคริฟ้าสิวสิที่เฮตุชนะสมกันดูมินาเสตุยกันชิมโคมีทรามีเลยปัจจัยนี้ทศวรรษนักเปียกเสลกัมพัลนักเตะกัมพัลนักเตะเสลบอยปาตุนี้กันไอเทียมเสนันนี่จงนี่กันไอเทียมเวตินกบิยากระดองเตอร์กาล